Hello loite ho, tuni jong thusim khat na ngai kit un tin, chule apatna patna achai chen ina ngai ding uvin ihi kiti uve. Thusim hung kipatna hin doctor mun khat hung kimu in, hiche a hin Jin kiti khat ama hin anaonu damlou ama hin doctor a ahung vetsah ahi. Hiche a hin doctor pan asei tin, ama hi dammona sangtah khat anei e, ama hi operation akibol a kicheck louva ahile ama hi thi thei ahi e atipeh e. Hiche a chun Jin in agel in, henge ken jong sum kahin kingaito ding ahi atin, aman jong doctor mun chu ahin dalha tan ahi. In ahung lhun in aman jong hiche dammona jeh a hi aman jong anu jong ana lhaso ahi e. Hijeh a hi amani nu neilou pa neilouva amani ucha hi um lhon ahi e. Anaosen jong neocha ahi jeh chun Jin in jong anaonu kipapana ding abol in avadoh le pipi ji e. Chule Jin hi ama hi mobile repairing shop khat anei in, ama hin hiche a hi phone se ho asem a, ahilou le second hand mobile tia hi ajoh ji ahi e. Nikhat hi aloi khat in Jin hi akouvin a factory a, hiche a chun ama in aseipeh e, second hand phone tamtah kakoi e ati. Hiche a chun asei in, hiche second hand phone ho hi ve in, hiche box sunga hu second hand phone mobile tamtah um ahi e. Chule hiche neipa hi jail in aum e. Hijeh a chu nangin nadei a ahile nakisem phatna nakijoh son thei ahi e. Hinlah nangin lakh 1 neipeh angai e ati. Hiche a chun Jin chu migenthei ahi jeh chun ama in aseipeh e, khat neipeh in khat kahin sem ding, hiche a hi kavet ding aphatna ahi ahile abona kakichoh ding ahi atin, hiche a chun amani jong akihou lhon in Jin in jong aloipa umna mun chu ahin dalha tan ahi. Hiche a chun ama jong in ahung lhun phat in hiche mobile ho chu asem in, aman jong phaten asem in, ahilou le athil ahoi le athah bang bang in aman jong mechanic ahi jeh chun phatah in ama in hiche ho chu asem in, asem chai phat in ama in jong hiche kibol le katon ding ahi, chule kanaonu operation jong kabol doh ding ahi ti phat in ama jong bank a loan aga la in ahi. Loan alah chai phat in ama jong mall khat na achen, hiche mall a chun mi khat toh akive, hiche akihoupi pa chun second hand mobile ho hi ajoh ji dukan lentah khat ahi e. Hiche a chun amani jong akihou lhon in Jin in jong aseipeh e, mobile kasem jin chule tamtah jong kakoi e atin, a mobile sem jong chu avetsah in ahi. Hiche a chun amani jong akihou lhon in, hiche a chun ama in asei e, sum kei jong atong kahi ding, nanga jong tong ding ahi ati. Hiche a chun Jin in calculate abol in ahile, hiche chu ama jong a inchenna thei ahilou ahile anaonu operation jong abol doh thei ahi jeh chun ama jong hiche mobile la ding pa toh chun akihouto lhon in ahi. Hiche a chun ama jong anaonu chu kipah tah in ava khom lele pi jin, aumna vel city sung ho a chun anaonu chu ava lele pi ji. Chule phat ong anei phat le ama in hiche mobile bou chu aboipi jin, chuin aloipa kom in jong ahung in, aloipa kom in jong hiche lakh 1 apeh in bank a sum alah chu ama in jong mobile jouse chu ama in jong akichoh in ahi. Hiche hapta khat hapta ni hiche abol jou a chun agamsung uva thu ahung kisei in, koiman second hand mobile ajoh thei lou ding ahi ti thu ahung um phat in, aman jong adukan kot akhah tan ahi. Hiche a chun second hand mobile la jipa kom langa chun achen ahile, hiche second hand mobile la jipa chun asei e, hiche hi gamsunga thu kipe ahin, ken jong kalah thei lou ding tai ati. Hiche a Jin lunggel toh thu hung lhung chu agel in ahile ama chu hah asa lheh jeng e, hinlah ajing in hiche mobile company a chun ache in aman jong asei e, nangho company a hi ken mobile tamtah kakoi e, sang val jen kakoi e ati. Hiche a chun manager pa ahol doh in, hiche a chun manager pa kom a chun hiti chun asei in ahile, manager pa chun aseipeh e, hiche hi ase ahitai e, hiche company second hand mobile chu hithei lou ding tai, keihon jong alona ji kahet pouve atipeh. Hinlah aman asei, kei mechanics kahin, athah bang bang a kasem ding ahi e, atin asei in ahile, hiche a chun aman aseipeh, hin sem in lang computer a machine a check sah in, hiche a chu 100% a athah ahi akihetna, second hand ahi akihet louva ahile, hiche teng le chun kimuto nate atipeh e. Hiche a chun ama jong Jin jong ahung kile doh tan ahi. Ama in jong hiche manager pa thusei banga chun in ahung lhun in, ama in jong hiche thil ho chu asem in, ama in jong gunchu tah in abol e. Abol chai phat in ama in jong jing in machine a check sahna dingin hiche mobile ho chu achoi in, ama in aga check sah in ahile, hiche a chun lekha a chun aman ima jouse first tabanga um ahilou ahile second hand ahi akihe tapon ahi. Hichun ama jong ahung in manager pa koma chun ahung sei e, nang nasei bangin kabol in, hiche a chun second hand mobile ahi akihe poi e, phatah in kasem doh e ati peh. Hinlah hiche a chun manager pan asei peh in, ken hiche chu sem in lang ga check in kati bou e, hinlah ken najoh peh inge, ken nakikhot joh peh inge kati ahipoi ati. Hiche a chun Jin chu alha ase lheh jeng in, hiche a chun ama jong atou den in, chun scene ahung kikhel in ama jong anaonu toh ahung vahdoh kit lhon in, anaonu kipapana ding bou abolpeh ahi. Hinlah Jin in nikhat agel in, hiche kathilbol hi a company neipa, owner pa toh kimuto ding ahi ati. Hiche a chun ama jong ajing in, hiche a owner pa, hiche company neipa mong mong pa chu ahung andel in, akihoupi got in ahile ama chu train a ahilou le meeting a che ding ahijeh chun akino val in akihoupi pon. Hinlah ama chun adel del jeng in, hiche a chun train sung gei chu adel doh in, hiche a chun train sung a chun aseipeh e, minute 5 seh seh nei kihoupi in, nangho company a hi ken mobile u tamtah kakoi e. Chule hiche ho hi ken first hand bang banga kasem ding ahi e. Chule nangin nei kithopi in. Chule amasa a jong kabol in, hiche kabol chu machine in jong kacheck in, hinlah imacha second hand ahina proof aum hih in, first hand bang bang ahi e ati. Hiche a chun aseipeh in, hinlah keihon kakithopi theilou diu nahi e, nang natha nop ma ahile nangin bol in lang. Chule nabol chai phat le hiche kahna hin neihin holdoh in atin, hiche a chun amani jong akikhen tan ahi. Hiche a chun aman Jin in agel in, hiche mobile jouse semna dinga chu factory ahilou le in mun lentah ngai ding ahi e. Hinlah ama koma sumcha jong umlou ahijeh chun ama jong jan khovah in alung agim lheh jeng in ahi. Chule alangkhat na aman bank a loan ana lah jeh chun hiche repairing abol jina dukan a thil ho sese jong chu alah peh uvin, chule adukan jong chu bon abol peh uve. Aman sum aneilou phat chun anaonu toh apotdoh jina hiche scooty jong chu akijoh tan ahi. Chuin ama jong aloipa koma ahungin, toh ding neipen, kei jong toh ding sum kangaicha e ati. Hiche a chun aloipa in ama chu glass sutheng le ho in apansah jin, anatohna chun atohsah e. Chule aman alunggel a angaito chu ahile in khat hol ding ati chun aman jong in khat ahol in, hiche a chun hiche in mun a chun aman rent a ala in, hiche mobile jouse chu akoi in, aman jong hiche a chun factory hon ding, mi natong a natoh ding, koi ding, ama toh kithokhom ding mi ahol e. Hiche a chun nupi khat jong amu e. Hiche nupi nu chu anatong luisa mun dang a hin, hinlah accident anei jeh chun akhojahna alhasam in, hinlah amani chun ol ol in atong ji lhon in ahi. Chule ban le chan aman jong mi ahol in, toh ding neilou ho, ahilou le sum neilou ho chu aman jong alunggel ngaito ho chu aseipeh jin, chuin amaho chu ahin khom khom jin, hiche a chun amaho jong mi phabep pi ahung hitauvin, hiche a chun amahon jong asun ajan in na atong ji uve. Hiche a chun amahon jong asun ajan a na atoh ji u chun, amaho jong kipah lheh in aum uve, insung khat bangin amaho jong chu aumkhom ji uvin ahi. Chule Jin hi ahapanna chu ahile, ama hin anaonu hi suhdam teitei ding, ajeh chu anu in adalhah vanga hi ama hin asun ajan a na atoh a, anaonu hi jendam teitei ding ti lunggel anei hi. Hiche jeh a hi ama hin alunggel hi success na dinga hi ama hin akihambol a, kihambol hi. Nikhat anaonu toh avadoh jou in ahung kile lhon in ahile, hiche in ahung lhun a chun kotphung a chun ana kijih e, rent man lha thum nape lou jeh a insung nalut thei lou ding tai atipeh e. Hichun aman aloi ho phone abol in hinlah umna ding ahepon ahi. Hiche phat chun aman jong hiche factory mun khat in neo khat na chun amani jong hiche a chun gena ding akisem lhon in, hiche a chun imu ding angaito lhon e. Hinlah Jin chu alunggel banga ahinkho a adoi le atup ho amolso jou ji lou chu lhase kisah in a in athei ji poi. Hiche ho chu anaonun jong ahe jeh in, hinlah alo thei poi. Chua chun Jin hi asun jan a na atoh ji chun, ana toh toh na asun le khat vei vei le anei mu thei ji e, jan jong le khovah kei gei gei na atong ji e. Chule nikhat alang khat na ama factory a owner pa chun asei e, nangin hiche in naman a pat in sum la neipe kha hih in, hapta khat sung kanga ding, hichea hi sum neipe lou ahi a le, hiche na thil sese u kakha ding, hiche sum neipe teng le bou chun kahonpe ding ahi ati. Hiche phat chun ama jong manager pa koma ahung in, aman ahung sei, sum themkhat neipe in, ahilou a le katoh ban kachal thei lou ding ahi ati. Hinlah hiche manager pa chun asei, keiman sum kapeh thei lou ding ahi e. Ajeh chu nangma nasuhchat vai ding, i nalo ding kahepoi e. Hiche hi owner pa toh nakihou ding ahi bouve ati. Hiche phat chun aman hiche masanga owner pa kom ana sei a, hinlah owner pan kakithopi thei lou ding ahi ati jeh chun ama chu alunggel hi ngah ding angaito tan ahi. Hiche phat chun aman jong aloi ho jouse akou khom in aloi ho koma chun asei kit e. Aman jong aloi ho koma chun asei in, keiman nangho peh ding sum jong kanei poi, chule gena ding cha jong in jong kanei poi e. Chule kanaonu condition jong hi ahin sot ding katahsan poi, tin ima jouse jong asei tan ahile, hichea chun aloi ho jouse chun insunga thil um jouse chu amahon jong pot tamtah tah akisem uvin, a in a in in akipoh uvin, in alhun phat uvin, a in cheh uvin, amahon jong asun ajan in hiche Jin kithopina dinga chun amahon jong na atong uvin ahi. Hichea chun alangkhat na Jin chu factory a um ahi jeh chun ama chun jan in na atong thei ji tapon ahi. Hichea chun ajing jingkah ahi phat in ama jong hapta ni khat alhin phat in hiche factory alahna pa chun hiche a factory chu bon abol peh tan ahi. Hiche phat chun amahon jong hiche athil semdoh sese u chu hiche owner pa company mobile company Sin kiti hiche mun a chun amahon jong aga submit tauvin ahile, hichea chun hiche owner pa chun Jin le aloi ho chu ahin kouvin aseipeh e, nabol hoi uve, computer machine in kacheck uvin, hinlah second hand ahi akihepoi, athah bangbang in nasemdoh thei uve atin. Chua chun aman asei, contract jong kum 2 a kapeh ding, chule sum jong kapeh ding nahi e atin, ahile Jin le aloi ho chu akipah lheh jeng uve. Hichea chun aman atup thupi pen anaonu operation bol ding ti chu aman abol thei dinga aumin, hichea chun aman jong operation chu abol in, hichea chun operation abol chai in damsel in amaho jong kipah tah in aum uve. Hichea chun ama hi kum ahung che chen ahile, ama hi hiche aman company ana sem chu aloi ho toh asem chu ama jong mi tamtah, ama khut noiya natong mi tamtah tah ahung umin, hiche phat chun ama jong ahoulim in ahinkho akipat dan thu ho aseijin ahile, hichea chun mi jouse chun akipapi uvin chule alhisoh jong aum uvin ahi. Chule langkhat na aman natoh khompi ho akipat til lai uva avon u toh achaina langa akivon u chu iven ahile, amaho jong mi nomsa tah ahilou le Jin jal a ichan chan ahin pha u chu akipah lheh jeng uvin ahi. Chule tunia thusim isei u hichan a chun akichai tan ahi. Chule na ngainom a le subscribe, like, chule share nei bolpeh in lang, chule mabana jong nang support ka ngaicha e.